Diyos maray na aga po mga tugang, maluhod po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Almighty and merciful God, Thou hast granted to Thy beloved servant, Saint Anthony, the privilege that his devotees may find their lost things. I thank Thee for these many favors Thou hast conceded to this glorious saint, and I supplicate Thee, through his intercession, to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inorderly appetites, that I may not lose the valuable gift of Thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. God and Lord of dominations, to whose power every human and angelic creatures is subject, Thou who hast uplifted Thy beloved servant Saint Anthony, and hast adorned him with such admirable wisdom as to serve as a light that commands a great many princes and prelates, instructing them in the way of grace and eternal life, thus subjecting them to Thy will. Thou who hast given to Thy saint the singular privilege of finding lost things, I give Thee boundless thanks for Thy many favors Thou hast bestowed on this glorious saint, and I beg of Thee, through his intercession, deign to grant heavenly light to my soul, and the power to subjugate and check my inordinate appetites, that so I may follow Thy divine inspirations, and never lost that most precious jewel of grace. And if to my misfortune I should have lost it, may I retrieve it in the quickest possible time, if that which I especially ask of Thee in this novena before Thy greater glory. Amen. Responsory. If miracles you see to find, lo, death and error are confined, dire need is gone and demons flee, the sick are cured of leprosy. The fear of the sea is past, and ransomed captives free at last. Lost limbs and good are now restored. To poor and to old who Thee implored, all dangers vanish from the sight, and aid now soothes the wretched's plight. So speaks in Padua each devotee who sought in prayer Saint Anthony. The fear of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and good are now restored. To poor and old who Thee implored, O glorious saint, to Christ do pray a sinner that we may, with hearts afire in God's own love, obtain the promised bliss above. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and good are now restored. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be Thy name. Thy kingdom come, Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with Thee. Blessed art Thou amongst women, and blessed is the fruit of Thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua. Pray for us. Novena Prayer to the Sacred Heart of Jesus. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor.
To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of We trust Jesus, in you. Most Sacred Heart of Make our Jesus, hearts like unto yours. prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness. Grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban, maherakon asin maugayo na ama, di ka masasabotanin si isay man na nagsasabwag nin iriwal, di pwede mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa biolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan,
na binabalo nin mga mabangis na kaurasaan, violensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamibidan ang mga aldaw nin seguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katoninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na ang sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lekan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katoninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpuon ng God, asin dayupot na maglakaw sa dalan ni tunay na hostisya, pagkaherak asin katoninongan, kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos ni dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad ni sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat Diyos, maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family, for fourth birthday, dulot ni Theo Azrael and Dayap. Pasasalamat, dulot ni Marnel Bongalonta, Joy Kimio, Medina family, thanksgiving for the gift of life of Mirna Villanueva, dulot kan Villanueva family, special na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Osopardo Cantara and family, special na kagadan, dulot ni Denard, to pass the medical exam, visa approval, and new career and future spouse, dulot ni Rose Ann Bueno, special na kagadan, dulot ni Almira Binos, para sa kapaingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Maria, Simona, dulot ni F&S Velasco, Armando, dulot kan Galicia family, 40 Days of Manuel, dulot ni Gemma A. Cabria and siblings, Diana Rose, dulot kan Alcantara family, Angel, Ricarda, dulot kan Mendoza family, Diana Cristel, dulot kan Bregala family, Aristedes, dulot kan Liarena family, banwaan ni Diyos, banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awito na naawit sa pagpuon.
sinaki sing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninungan ni Kristo kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, si pagisumaro, Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Tugang ako ang taans tumakasalan, tangan ay magkano kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisa lakwas, Sa Diyos na makakamahan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, nakoy pamibis, kaguranan tan Diyos, mayarak man lagod sa to ang Diyos na makakaman, sin kakapatawadan sa to makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagparan. Amen. Kagurangan, mahiraka, kagurangan, mahiraka, Kristo, mahiraka, Kristo, mahiraka, kagurangan, mahiraka, kagurangan, mahiraka. Mamibig kita, O Diyos, kusugan mga nagsasarig sa imo, kaugayang nagagan sa imong sa mga pakimaherak, asinulit takon mayo ka, an kaluyahan nin tawo, mayong mahaman. Nanay mong iwaras ang tabang kan sa imong grasya, tanganing ang pagutob kan mga tugon mo, mapaugma, miikas sa buot, asin sa gibo. Huli kay Kristo kagurang nanyamos sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturya kantataramon. Hinanyugon yato an enot na babasahon. Ginuno sa enot na libro ning mga hade. Dai nahaloy ang sapa na hubas, huli tadai naguran sa daga. Dangan ang kagurang na nagsabi ki Elias, pumaduman ka sa Sarepta, sa Sidon, asin duman ka maguntok. Tinugon ko ang sarong babaeng balo duman na mag-ataman sa imo. Si Elias nagtindog asin nagduman sa Sarepta. Pag-abot niya sa pintuan kan banwa, igwa dumanin babaeng balo na nangangahoy. Inapod niya asin sinabihan, tawi man tabi ako nin tubig sa baso, mainom ako. Kan makuana ang babae, inapod giraray asin sinabihan, pakidarama nin dikit na tinapay. Nagsabi ang babaeng balo, buhay ang kagurang nanas sa imong Diyos, day ako nin luto na tinapay, kundi ini sarong gugum na arina sa lalagan, asin dikit na lana sa pitsyel. Namumurot ako nin kahoy na igatong, asin maandam nin kakanon, para sa ko asin sa sakuyang aki. Dangan, pakakana, maghalat kaming magadan. Si Elias nagsabi, di ka matakot, gibuha ang sinabi mo, alagad igibo mo na ako nin sadit na tinapay, asin darahon mo sa ko. Dangan gumibo ka man kan para sa imo asin sa imong aki. An kagurangnan Diyos nin Israel nagsabi nin siring, an arina sa tapayan dai mauubos, an lana sa pitsyel dai magkukulang. Sagkod sa aldaw na an kagurangnan magpadaranin oran sa daga. An babae nagduman asin ginibo siring sa itinaram ni Elias.
Siya asin si Elias, pati nanaki, nagakan sa laog ng dakol na mga aldaw. Asin ang lana sa pitsyel, dai nagkulang. An arina sa tapayan, dai naubos. Siring sa itinaramin kagurangnan sa nguso ni Elias. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, paliwanaga sa samo ang lalawgon mo. Kagurangnan, paliwanaga sa samo ang lalawgon mo. Kung ako mag-apod, simbaga ako, o Diyos ning katanusan, kaginhawaan itinatao mo sa ko kung ako nasa kahorasaan. Kahiraki ako asin himateaan sa kong pamiiwi. Kagurangnan, paliwanaga sa samo ang lalawgon mo. Matalastas lugod na ang kagurangnan minagibo nin mga ngangalasan para sa iyang mga banal. Dadangugon ako nin kagurangnan kung mag-apod ako sa iya. Matakot kamo asin day kamo magkasala. Kagurangnan, paliwanaga sa samo ang lalawgon mo. Kagurangnan magliwanag lugod ang sa imong lalawgon sa samo. Tinauan mo ning kaugmahan ang sa kong puso, labi pa sa kaugmahan, kundakol ang tinapay asin ang arak. Kagurangnan, paliwanaga sa samo ang lalawgon mo. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, "Kamo ang asin hindaga, kung ang asin tumabang, paano mapapaskad giraray? Day na magagamit, itinatapok na sana tanganing pagbatayan ng mga tao. Kamo ang ilaw ng kinaban, day matatagon banwa na yaon sa alituktok kan bukid. Ang kandila day sinusuluan, tanganing lukdoan, kundi ikabugtak sa ibabaw kan kandilero, tanganing maliwanagan gabot na yaon sa harong. Palaadan sa indong ilaw sa atubang ng mga tao, tanganing mahilingan sa indong maray na gibo, asin pag-umawon sa indong ama na yaon sa langit. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Ang sa tuyang basahon, liwanag, didescribe kan buhay ng Kristiyano na kanakaging aldaw ang tema kang ebanghelyo ito sa mga paladan. Asin sa mga palada na ini, ang pagsabuhay kan tugon ng Diyos, si ni Kristo, kaibahan sa nasabing mga katangian. Ngunyan ang pagsabuhay kan buhay Kristano, na ngangulugan man kan pagkuha o pagagad kan kusog kang Diyos o sa paagad ni Kristo, na iyo ang magiging liwanag niyato. Kung banggi bagamayo ng liwanag, mayong aldaw, dahi kita nakakailing. Kaya dahi tayo magigibo ang dapat ang gibuhon. Considering ang liwanag kang ebanghelyo, iyo ang daradara ni Kristo, tinaw sa tuya, inagihan niya o pinahiling niya sa to, na ang pagsunod sa Ama, iyo ang nagtataw ng kusog asin liwanag sarong para sunod, sarong disipulo. Sa kabilang dako, so pagiging asin. Ang asin man, iyo ang nagpapadagos kan karahayan, kan kinaban. Tan kang kinaban na linalang, anang sabi kang Diyos, ang gabos marahay.
Kaya lang naging maraot sa ngayon na panahon. Huli man sa nata, daradara pa kang kasaalan ni Adan at si Eva, bako sa naan, kaisipan kang tao, ang naapektahan, kundi ang danay na natura o ang kapalibutan. Kaya kung ang tao dahil makipag-operar sa grasa ni Diyos, gamiton ang sa iyang regalong pag-isip, katalingkasan, puso, dahil po mababago ang kinaban. Mananatili ang sabi nga ni corruption, o itong pagruro. So every time na darata ang tataramo ng Diyos, darata manaan sa iyang katotohan, asin ang promesa nin pagbabago kang kinaban. Whenever we speak the truth, we aim at justice, katunay katanosan, sa tuyang mga gibo, pigpapadagos ta ang karahayan kang kinaban. But if we also cooperate with the darkness, nakikiiba sa mga karatan, laumon ta na dahi ta madadaraan liwanag ni Kristo, asin ang napo na pagroro, padagos na magroro. Ulit ta kita mismo, corrupt sa satuyang mga puso, asin isip. Remember na ang liwanag na daratabako sa tuya. No matter how good we are, ito po na pigapod ni Kristong liwanag. Kana pag-isip, dayon nagtataong kusog duman sa ginigibo. Di po yan mangyayari kung maisip kita na ikang nag-invento kang liwanag o dara mo ang liwanag. Ibagang pigsabing pinakamaray ng iya, matalino, madunong, may pigsabi pang brilliant na abogado o ano man na profesional. Di po makakaiguan ni naroon ka na pinakamaliwanag o pinaka-bright kung mayo man si Kristo. Siring man ang pag-inguwata na makagibo ng karahayan, masugpunan ang ipinunla na karahayan ni Kristo, kung dahi giraray ang pag-ako kan sa iyang awak, sin pag-inom kan sa iyang dugo, na iyo ang satuyang pusog as in inspirasyon sa mga gibo na nauuyon sa Ebanghelyo. Ipamibita sa tabang San Judas Tadeo, sin Maria na ining kaligtasan, magimanagad kitang tunay na liwanag, asin tunay na mga asin hindaga. Tugang tanganin sa kon sa indong atang ako manlugod kan Dios amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Dios, namimibig kami, nauli kan kakanon kan mga atang,
Asin uli kan sakramento ngunyan, pinapakusog asin binabago mo, an kamugtakan ng tao, magtugot ka, na dahi magkulang ang tabang kan mga ini sa mga hawak asin kalag, uli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Salamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo, sin dapat, matalo sin nakakaligtas, danay sin minsan sa Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ma, Diyos na makakamana daing kasagkoran, uli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Sa iya, pinagmarhay mong baguhon ang gabos, asin pinaako mo kami gabos, nin kay rasan sa iyang kapanawan. Tasya, minsan nga ni Diyos, nagpakadai kan sa diri, asin uli kan dugo kan sa iyang krus, pinatuninong ang gabos. Kaya initaas na labi sa gabos, nagiman siyang daylan kan kaligtas na daing katapusan sa gabos na nagkukuyog sa iya. Kaya kaibakan mga angheles na nagkaangheles, kan mga tronos in dominasyones, kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami hino kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. banal, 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 an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangdan ni kanang banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buon sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Kristo. Siya na sa rugaring abuot, pinagpasaluiban sa pasyon, kuaning tinapay sin pagpasalamat, binaak ini. Asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa ido. Hiring mano kapamanggi sa pagkayam ang kangkalis, singgarari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin dani natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad ka makasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, An pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ikamagdatong. kami nagururumdum kan sa iyang pagkagadaan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kaya tinapay nin buhay, sin kalis, sin kaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkani ko umong mga tubang, asin maglingkod sa imo, asin nagkikimahira kami nag-aarang, kami nagpapakinabang, kang hawak at sin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karon dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bagan sa mong Santo Papa, si Rion, sa mga obispo, si Joel, asin nga gabos na klero, si Riman, garamdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong may napangibi, ginigirumdom sa misang ini, sinang gabos sa mga nagadan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon, kay Raki kami kabos, namibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo. Sa Nudas Tadeo, sa mga banal na apostoles, at sa iyong gabos na santos, na kay Tupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, daing kasagporan. Mag-umaw asin nagpamuraway sa imo, siring man, uli sa aking mong Seso Kristo, uli sa iya, sa kaibanya, sinsa sa iya. Sa imo, Diyos, amang makakamhan sa pag-asaro kan Espiritu Santo, ang kabos sa kagalangan ng singkamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na togon, asin pinatuod,
Kan Diyos no nakaugalian, ngangahas kitang magsabi, Aman niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Sa mong kakanon sa daw, tamo sa muya ngunyan, sin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagwarangnan, warasan sa mga aldaw niyaman, katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos, nakaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paradigtas na sa Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadian asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Sa Kristo kagurangnan, kaya nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan na winawalat ko sa Indo. Ang sagong katuninungan, tinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sin papagkaniwa siya mapatuninong asin magkabornyog, so sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan ng kagurangnan, mapasaindo sa kod paman. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaan katuninungan. Peace be with you. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. So yan sa tong kagurangan ni Kristo ang nagsasabi, kita nagsusunod sa iya. Iyo ang mga ilaw kang kinaban, mga asin, kan daga. Sang kodero kan Dios, pagpapara kan kasalan ng kinaban, palala ng inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Nga tamano kita kang hawak ni Kristo sa buhay na dahing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Sabay man yato sa pangmiibian meeting, vicarial meeting kan, Vicariate of Saint Raphael na kaibanan St. Jude Paris. Yan pong aldaw sa Quasi Paris kang Dap-Dap o anong arang ka? Nazareno, no? San Jesus Sus Nazareno, Quasi Paris, yan sa Dap-Dap, Legazpi City. Magtinog na kita sa huring pamibig. Mamibig kita. Kagurangdan, siring kaining sa ibang banal na komunyon na inako mi na nagpapahayag kan pagka saro nin mga paratubod sa imo magbunga man nin magbunga man ini kan pagkasararo sa imong simbahan uli ki Kristo na sa mong kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. Ilisdan kamo kan Diyos na makakaman ng Ama, Anaki, asin ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.